Баграчунква ихьсху Аҟәатәи актәи абжьаратә школаҿы иахьа агәырӷьароуп. Аҵара иурҭақәа зегьы рҿеиԥш араҟагьы иазгәарҭоит аҵара шықәс ҿыц алагара. Уажәазы ашкол хәыҷқәа ацәаҳәа ақәгылара рҽазыҟарҵоит. Сынтәа актәи акласс ахь зшьаҿақәа ихызго аҵаҩцәа ԥшьыни ҩажәаҩык ыҟоуп. Бишьшәи ԥшьыни зеиҩык аҵаҩцәа идызгалараны иҟоу Аҟәатәи актәи абжьаратә школ ашҭа хәыҷы-хәыҷла аҭәра иаҿын шьыжьнаҵы. Аԥсшьарамшқәа рышьҭахь игәхьааибаганы иҟаз аиҩызцәа рызхара зеибабомызт. Зегь раасҭа згәы хыҭхыҭуаз раԥхьаӡа акәын ашкол ахь зшьаҿа ихызгаз ахәыҷқәа ракәын. Урҭ иахьарнахыс рыԥсҭазаара аҽеиҭанакуан. Изышьҭылахьаз ахәмара ахаҭыԥан ишьҭырхыр акәхоит ашәҟәқәа. Иалагеит зегьы зыԥшыз агәырӷьаратә цәаҳәа. Актәи ашкол аиҳабы аҵара шықәса алагара иазкыз аусмҩаԥгатә аартуа иазгәалҭеит. Ҵыԥхьеиԥш сынтәагьы аҵара шықәса иманшәаланы имҩаԥысып ҳәа дшақәгәыӷуа. Абра ршьаҿа ссақәа ихго ҳашкол ашҭа иҭалаз иахьа актәи акласс аҵаҩцәа зегь раԥхьаӡа иргыланы ишәзеиӷьишоит ачҳара, агәамч, аҵарадырра, амҩа иаша анылара. Анаҩс ажәа иманы аԥхьара змаз Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы иахьа шәиҩыни-жәҩажә школ рышәқәа шаадыртыз. Иара убасгьы уахимҩахыҵыз зегь рыхьӡала актәи ашкол аҵаҩцәа дрыднаҳәалеит. Иажәеибыжьбанызқьҩык инреиҳаны иахьа имҩахыҵуеит ҳашколқәа рҿы. Урҭ рахьтә ҩнызқьи жәҩык рҟынӡа инаӡоит рхыԥхьаӡара раԥхьаӡа акәны зшьаҿа ихызго ашкол ахь ахәыҷқәа. Убарҭ зегьы уаҵәтәи аԥсынтәра алахьынҵоуп, убри уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥшоуп. Гәыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Актәи ашкол аҟны аус руеит ҩини-жәҩажәаҩык арҵаҩцәа. Урҭ зегь рхәыҷқәа реиԥш бзиа ирбо аҵаҩцәа есышықәса ирзыԥшуп. Адырра ҿыцқәа рыҭара иазыхиоу рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Ҭина Арыштԥҳа. Лара сынтәа актәи акласс ахь ҩажәи-быжьҩык аҵаҩцәа лыдылкылеит. Сара гәык-ԥсыкала ирыдыскылоит ахәыҷқәа иааиз сынтәа аманшәалара рзыҟало, раԥхьатәи ршьаҿа ихыргаз инагӡахо, аҵарамыш рҵо, Аԥсны иаҵеицәа лашаны иҟало. Шықәсык аԥхьа актәи аклассқәа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳазҭгьы сынтәа класск роуп иҟало. Аҵаҩцәа ахьдыртәаша класстә уадақәа разымхара иахҟьаны. Класс зыԥхьаӡа ҩажәи-жәаҩык аҵаҩцәа аднакылеит. Агәырӷьаратә цәаҳәа ашьҭахь игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Зегьы ццакит акласстә уадақәа рахь. Убарҭ дрылан Асҭамыр Абыхәбагьы. Иан лнапакны актәи В ауадахь дыҩналон. Сара исыхьӡуп Абыхәба Асҭамыр, сара актәи акласс ахь сцоит. Сҩызцәа зегь здыруеит, срабадырхеит. Сырҵаҩы ихьӡуп Елза Петиа-иԥҳа. Иацы бжь-шықәса зхыҵыз Асҭамыр аҵара дшазыхио агәра угартә иҟоуп. Аха макьаназ ашкол ԥсҭазаара агьама зымкыцрахьтә иҟалеит маҷк иацәшәазгьы. Урҭ ргәыԥшааит рҭаацәа акласс уада анрыжьуа ианалага. Зхала еизынхаз ҳаҵаҩцәеи арҵаҩи иалагеит раԥхьатәи аурок. Налач Хинџьариԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.